Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн дьэ аргыый аҕайдык олорон эрэн астына дуоһуйа бу киһи ис туругар олоххо сылдьар бэйэтин кыаҕыгар, күүһүгэр ийэ уонна аҕа оруолун туһунан кэпсэтэ түһүөхпүн баҕарабын. Бу бүтүн киһи диэн, бүтүн киһи үс куттаах ийэ кут, буор кут, салгын кут. Онно буоллаҕына ити ийэ кут диэн ийэ диэн өйдөбүл бу хаҕаланыыта диэн өйдөбүлгэ туттуллар. Ол иһин ийэ кут баар буоллаҕына аҕа кут баар буолуохтаах диэн өйдөбүл ити сыыһа. Холобура, бу ийэ тыл диэн, киһиэхэ ийэ тыла диэн, ол аата төрүт тыла диэн. Онтон ийэ кут диэн эмиэ оннук курдук төрүт кута бу дьиҥ чахчы маҥнайгы саҕаланыыта диэбит курдук өйдөбүллээх. Онно ити өйдөбүлгэ аҕа диэн кэлэн сыстара табыгаһа суох. Онтон Бу иһирдээҕи олоххо ылан көрдөххө, иһирдээҕи олохпут тутулун быһыытынан ылан көрдөхпүтүнэ, хас биирдии киһи ийэлээх уонна аҕалаах. Уонна бу сылдьарын тухары бу биһи эппит-сииммит ити кэнники кэмҥэ күүскэ сайдыбыт психосоматика диэн наука даҕаны балай даҕаны билинэн эрэр, уҥа өттүбүтэр киһи бу олох былыр-былыргаттан биллэр өйдөбүллэр, саҥа үөскээн кэлбит өйдөбүллэр буолбатах, норуот аайы баар өйдөбүллэр. Кытай 5000 сыл быдан аннараа өттүттэн ити инь-янь диэн эр киһи уонна дьахтар эйгэтэ, энергията диэн этэрэ. Ити уҥа өттө эр киһи өттүбүт бу Холобура, бу уҥа өттүм миэнэ аҕабыттан кэлэр, аҕа ууһуттан, хаҥас өттүм буоллаҕына бу ийэбиттэн, ийэ ууһуттан кэлэр. Онно буоллаҕына дьэ холобура мин бу хаҥас өттүм ыалдьар буоллаҕына, ол аата мин ийэбэр сыһыаным. Ийэм хайдах киһи этэй диэн буолбатах, ийэм хайдах олоҕу олорон ааспытай диэн буолбатах, мин киниэхэ сыһыаным хайдаҕый диэн ону көрдөрөр буолар. Ол аата өскөтүн мин хаҥас санным ыалдьар буоллаҕына, эбэтэр хаҥас өттүбэр баар уорганнарым дьэ бу ноорум ыалдьар буоллаҕына, эбэтэр бу хаҥас бүөрүм ыалдьар буоллаҕына, сүрэҕим ыалдьар буоллаҕына, дьэ бу барыта ийэни кытта сибээстээх. Дьахтарга ийэҕэ сыһыаммытын көрдөрөр. Хаҥас атахпын тоһутан биһэр буоллахпына, хаҥас илиибин эчэтэр буоллахпына, дьэ холобур ити барыта ыыс да барыта туох да мээнэ буолбат диэн Үрдээх дириҥ өйдөбүл баар, ону киһи олоҕу биллэҕинэ, дьиҥ чахчы бэйэтин этинэн-сиининэн миккилиннэҕинэ, оччоҕуна ылынар эбит. Тоҥ өйгүнэн үрдүттэн көрөҥҥүн ону хайдах даҕаны эн быһаарар, өйдүүр, ылынар кыаҕыҥ суох буолар. Оттон бу уҥа өттүбүт буоллаҕына эмиэ аҕабыт Олор миэхэ сыһыаннаан буолан мин аҕабар сыһыаным хайдаҕа ол көстөр. Аҕабыттан саҕалаан мин эр дьоҥҥо сыһыаным диэн. Эр дьоҥҥо сыһыаным. Олору уолаттардаах буоллахпына уолаттарбар сыһыаным. Эбэтэр бииргэ алтыһар, бииргэ бултуур-алтыыр, үлэлиир-хамсыыр эр дьоммор, эр дьоҥҥо сыһыаным ол. Ол барыта уҥа өттүбүнэн Ыарыы дуу, үтүө турук дуу буолан тахан кэлэр. Ону дириҥник өйдөөммүт биһиги бу аҕабыт хайдах киһи этэй диэн ону ырыта сатаабакка, төһөнөн сааһыран иһэбит даҕаны оччонон биһиги сыһыаммыт төрөппүт аҕабытыгар, айбыт аҕабытыгар, ииппит аҕабытыгар эмиэ бу аҥардас хаанынан эрэ барбат, уопсайынан сыһыан диэн. Аҕа диэн бу Төрөппүт аҕа диэн. Кини бастакы турар буолар. Онон мин киниэхэ хайдах сыһыаным биллэн туран, оҕо эрдэхпинэ мин сыһыаным ийэм аҕабар сыһыан сыһыаныттан онтон тутулуктаах буолар. Ийэм миэхэ уган биэрэр аҕабар хайдах сыһыаннаһарбын. Ийэлээх аҕам үчүгэйдик сыһыаннаспыт буоллахтарына, биллэн туран, миэхэ быдан кэбэҕэс буолар. Аҕабын үчүгэйдик ылынарбар, аҕабын таптыырбар Ийэм аҕабын убаастыыр, ытыктыыр, таптыыр буоллаҕына, биллэн туран, оҕо эмиэ ол эйгэҕэ иитиллэн, туох даҕаны кутталы киллэрбэккэ, эр киһи күүһүн үчүгэйдик ылынар буолар. Онтон аҕатыттан толлор, аҕатын аанньа ахтыбат, аҕам арыгылыыр этэ дьэ оннук маннык туора дьахтардаах этэ диэн оннук өйгө-санааҕа иитиллэн хааллаҕына, оҕо аҕатын сыаналыыр буоллаҕына, оччотугар буоллаҕына кини эрэйи көрөр бэйэтэ. Бу айылҕаҕа улахан өйдөбүллэр бааллар. Олору аҕаны эн утары көрүө уохтааххын. Ол аата буоллаҕына утары көрө уохтааххын ити маннык нууччалыы эттэххэ буквально өйдөнүллүө уохтаах. Ол аата эн аҕаҕын ытыктыахтааххын, аҕаҕын кини хайдах да буолбутун иһин кини өйдөбүлэ эйиэхэ ыраас, сырдык буолан иҥэн хаалыахтаах диэн. Ол ону этэрди. Ону буоллаҕына биһиги бу аныгы кэмҥэ архаалыы тыыҥҥа иитиллибит буоламмыт, наар дьэ кинини сыаналаан, ээ мөлтөх киһи этэ дуу, күүстээх киһи этэ дуу диэн наар сыаналааһыҥҥа баран хаалабыт. Онтуга оннук гыммыта үчүгэй этэ, маннык гыммыта куһаҕан этэ диэн биһиги кинини сыаналыыр бырааппыт суох. Тоҕо? Ийэбитин эмиэ сыаналыыр бырааппыт суох. Тоҕо? Биһиги кинини аҥардас кинилэри аҥардастыы ытыктыахтаахпыт. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына биһи бастатан туран, кинилэр олорбут кэмнэри олорботохпут. Биһи кинилэр иитиллибит иитиллиилэрин ону билбэтэхпит, хайдахтаах кинилэр условияҕа иитиллибиттэрин, баҕар кытаанах ийэҕэ иитиллибитэ буолуо, баҕар буоллаҕына Аҕата кинини атаҕастыыр эбитэ буолуо. Ону эмиэ барыта курдук бииртэн биир биричиинэ буолан таххан иһэр буоллаҕа дии. Хайдах даҕаны гыммыт иһин киһи биирдэ ылла даҕаны мөлтөх буолан төрөөбөт, биирдэ ылла даҕаны кырыктаах буолан кэлбэт, биирдэ ылла даҕаны аргыһыт буолан хаалбат. Туох эрэ төрүттээх, төрдүлээх, силистээх, мутуктаах буолар. Ону өйдүүргэ биһиги кыһаллыахтаахпыт. Төһөнөн сааспыты ситэн иһэбит, оччонон буоллаҕына дьоммутун биһиги үчүгэйдик ылынаммыт, кинилэр олорбут олохторун өйдөөммүт, бу кинилэртэн мин айыллыбытым диэн бу аҥаарым хайа охсор аҥаарым аҕам сылдьар диэн. Халгынтан баар буолан хаалбатах буоллаҕа дии. Хайа охсор аҥаарым ийэм сылдьар диэн. Хайа охсор аҥаарым аҕам ууһа, хайа охсор аҥаарым ийэм ууһа диэн. Ол ону өйдөөммүт. Аҕатын ытыктаабат буолла даҕаны киһи эр киһи күүһүн киллэрбэт. Оннук киһиттэн үчүгэй спортсмен да таххыбат, үчүгэй киһи да таххыбат, олоххо даҕаны мөлтөх буолар холобура. Ол иһин ити тоҕо спортсмен диэн этэбиний? Ити спортсменнары кэтээн көрөбүн. Үрдээх айылҕаттан бэриллибит күүстээх, сымса игин буолан бараннар, холобура, аҕаларын аҥардас аҕаларын ытыктаабат причинэлэриттэн Аҕа оруола намтаан хаалбытыттан сылтаан туруктара суох буолар, көҥүллэрэ суох буолар. Ол иһин буоллаҕына, дьэ бастаан ити 18-тарыгар иһин дылы тустан дуу, буоксалаһан дуу, киирсэн дуу куоппайдаһаллар. Харса суохтарынан өйдөрүн тута илик буоллахтар. Онтон түһүрбэлэригэр иһин кэлэн өйдөрүн туттулар даҕаны эмискэ мөлтөөн хаалаллар. Тоҕо оннугуй? Тоҕо диэтэххэ аҕаҕа ытыктабыл суох. Эр киһи аҕа ууһун күүһүн кыайан ылбаттар. Аҕатын ытыктаабат киһи, биллэн туран, бу кэнниэ турар өбүгэлэрин, аҕаҥ кэнниттэн кэлэр аҕан аҕатын, аҕан аҕатын аҕатын, ол аата эһэлэргин, хос эһэлэргин эн ылыммаккын. Быһан кэбиһэҕин, ситими быһан кэбиһэҕин. Инньэ гынан буоллаҕына билиҥҥи бу обществобыт олох хааһы курдук буккулла аалла. Туох даҕаны киһилии сыаннастар билигин улахан суохтар. Урукку курдук айылҕа өйдөбүлүнэн аҕаан олох холбуу буолан көрөрө өссө мөккүспүттээх баҕастаах игин диэн курдук буойуу-хаайыы суох. Төттөрүтүн ити киһи оҕотун наһаа баттыыр, ити киһи оҕотун наһаа таҕастыыр диэн курдук Бу аҕа сөпкө оҥорорду, сыыһа оҥорорду наар ону сыаналааһын, наар ону хааччахтааһын курдук буолан хаалар. Ити аҕаҕа ордук сыһыаннаах. Тоҕо диэтэххэ, ата биллэн туран, эр киһи бэйэтэ эмиэ мөлтөөн биэрэр, арыгылаан, хайаан, игиннээн, сыыһа-халта хамсанан. Хаччаны гин даҕаны үчүгэйдик өлөрбө хайаабат, үчүгэйдик хамсаммат, имсэммэт даҕаны сүрэҕэлдьиир, игинниир. Ол ахсан биллэн туран аптарыта түһэн иһэр буоллай. Били этэргэ дылы киһи ытыктабылы ирдээн ылбат, хара күүһүнэн ытыктабылы киһи бэйэтигэр соҥноон ылбат. Ол иһин буоллаҕына ытыктабылы киһи хайдах эрэ бэйэтин олоҕунан бэйэтин быһыытынан, майгытынан онон дьэ олохсутуохтаах буоллаҕа дии. Ону биир өттүнэн маннык төттөрүлэһэр өйдөбүллэр эппит курдук буолан хааллым. Аҕа бастатан туран ытыктабылыттан бэйэтэ үөскэтиэхтээх диэн курдук эттим. Иккиһинэн булан аҕаны биһиги хайдах да буоллун убаастыахтаахпыт диэн. Олор миэхэ туһааннаах буоллаҕына, тус бэйэбэр киһи быһыытынан мин аҕабын ытыктыырым миэхэ сүрдээх туһалаах буолар, ону өйдүөхтээхпин. Инньэ гыннахпына, аҕабын ытыктыыр буоллахпына, олору мин бу сааспын ситэн бараммын, отуппар игин кэлэн бараммын, түөрдэммэр кэлэн баран, биэһэммэр кэлэн бараммын, аҕабыттан баттаммыт атаҕастаммыт курдук санана сылдьар буоллахпына, оччоҕуна үүнэн-сайдан үнүөхтээн быстыбаппын. Оҕо сылдьан биллэн туран этэттим дии, оҕо сылдьан биллэн туран бу эдэр киһи оттон уолҕамдьы буолар. Оҕо сүрэҕэ тааска диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол иһин буоллаҕына кини дэлби сыаналыыр, игинниир, хайыыр, кыһыйар-абарар, игинниир. Онтон дьэ сааһын ситиитэ бу манна кини хайаан даҕаны аҕатын ытыктыыр хайдах да буолтун иһин ылынар турукка тиийиэхтээх. Онтон өскөтүн мин бэйэм аҕа буоллахпына, мин дьэ бу үлэбинэн-хамнаспынан, өйбүнэн-санаабынан, кэлиибинэн-барыыбынан, сырыыбынан, дьону кытта сыһыаммынан, бэйэм тус майгыбынан хайаан даҕаны Бу оҕолорбор, ыччаттарбар ытыктатар киһи буолуохтаахпын. Олору этимин ааспыкка эппитим дии, сахалыы аатылынным диэн. Ону оҕолорбор хоҥнообоппун. Уолаттарым холобура кэнники бэйэлэрин хаастарын иһиттэхтэринэ, аҕабыт үтүө киһи этэ диэтэхтэринэ, Кулан Хаан диэн мин ааппын кинилэр бу аҕа ууһун аата уола оҥостуохтаахтар. Оччоҕуна кинилэр Кулан Хаан диэн араспаанньа аныгылыы өйдөбүлүнэн кинилэр араспаанньалара буолуохтаах. Оччоҕуна билиҥҥи курдук нууччалыы өйдөбүлтэн киирбит аҕа аата диэн суох. Олуура ол араспаанньа уонна аат диэнинэн онон баран иһиэхтээх. Оччоҕуна мин аатым дьэ ыччаттарбар бу аҕа ууһун тэнитээччи, аҕа ууһун төрүттээччи быһыытынан баран иһиэхтээх. Онтон дьиһиэннэрим олор буоллаҕына көрөннөр-истэннэр дьэ уолаттарым уолаттара олор аҕаларын аатын эмиэ онно ылан сыһыаран иһиэхтээхтэр диэн. Ол аатынан эмиэ биир дириҥ аҕа баһын тосту олорор диэн өйдөбүл баар буолар уонна аҕа ууһун тэнитээччи, үөскэтээччи, аҕалааччы диэн эмиэ өйдөбүллэр бааллар аҕаҕа. Итини өйдүөхтээхпит биһиги дириҥник. Ийэ өттүгэр тиийэн кэллэххэ, ийэ барахханаттан быйыл ийэ ыла биллэрилиннэ. Ол гынан баран оттон киһи барыта ийэтин ытыктыыр буолбатах. Олох оннук көрдөрөр. Араас кыһалҕалаах, бу олоххо охсуулаах дьону көрдөххө, сорох-сорохтор бу наһаа кытаанах ийэҕэ иитиллибит буоланнар онтуктарын содула бу батыһа сылдьара көстөр. Ол иһин буоллаҕына ийэ оҕолоругар сымнаҕас буолара, ийэ оҕолорун таптыыра уонна хаама сүрүнэ диэн буоллаҕына ийэ оҕолорун аҕаларыттан көмүскээбэт буолара. Бу көмүскүүр диэн өйдөбүлү айдар маннык. Ол аата аҕа тугу гынарын бу ийэ сыаналаабакка, мөҕүттүбэккэ, ити киһи оҕолоругар наһаа кытаанах, ити киһи уолун наһаа туохтур баттыыр, атаҕастыыр, наһаа үлэлэтэр диэн курдук холобура этиилэр дьахтартан, ийэттэн иһиллибэттэрэ холобура ордук буолар. Ол биллэн туран туохтук киһи оҥорон көрөн таһаарыытынан буолбакка, хайдах эрэ бэйэтэ ис иһиттэн. Бу ийэлээх аҕа бэйэ-бэйэлэрин таптаһалларыттан, бэйэ-бэйэлэрин ытыктаһалларыттан, бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөрүттэн таххар ордук буоллаҕа дии. Быраабыла быһыытынан ити олоххо киирэрэ олох табыллыбат. Быраабыла быһыытынан киирэн хааллаҕына ити ымыйа буолар. Туох даҕаны улахан күттүөнэ суох буолар. Ону ааһан өссө охсуулаах буолуон сөп. Быраабыла быһыытынан киллэрдэххэ. Һин биир искэр эн баар майгыгын-сигилигин искэр баар дьиҥ хаачыстыбаларгын хайдах даҕаны эн кистээбэккин дьонтон эргэттин. Уонна өссө буолаары буолан оҕолоргуттан. Ол иһин буоллаҕына итиннэ биһиги дьиҥ чахчы айылҕанан Бу киһини ылынар, эр киһи дьахтары ылынар, дьахтар эр киһини ылынар, онно туругар тиийиэхтээхпит. Онно буоллаҕына то бастакы эр киһибит, бастакы дьахтарбыт биһиэхэ ол олохпутугар ийэлээх аҕабыт буоларбыт быһыытынан, бу ийэлээх аҕабытыгар хайдах сыһыаннаспыппыт инники олохпутугар наһаа күүскэ дьайар. Ол иһин буоллаҕына биһи өйдөөн көрүөхтээхпит эмиэ. Бу оҕо сылдьан мин хайдах ийэлээх аҕабар сыһыаннаһар этибиний диэн. Өйгүнэн маннык толкуйдуу сатаан буолбатах. Турукка киирэн ырыа истэн игиннээн иннэ Байбал ырыалара бааллар. Ийэбэр махтанабын диэн ырыата уонна аҕам, мин аҕам диэн ырыата үрдээх сахалыы ис киирбэх киһи саха киһитин кутун-сүрүн таарыйар. Ити ырыалары холбоон киһи ис иһиттэҕинэ холобура Эн ис туругуҥ арыллан кэлэр, нууччалыы эттэххэ чувствоҥ арыллан кэлэр. Ону истэ олороҥҥун, ону арыйаҥҥын, уот тыаһын истэн, холобура, киһи бу дьиҥ-чахчы оҕотун сааһыгар эргиллэн кэлэн, бу туох өйдөбүл миэхэ испэр үөскээн кэлэрий диэн. Ону үчүгэйдик биһи өйдөөн көрүөхпүтүн наада. Ол иһин буоллаҕына дьэ биһи кэлэр кэнчээри ыччыппыт туһугар дьиҥ-чахчы орто дойдуга оҕо буолан кэлэн оҕолорбут барахсаттар дьоллоох, доруобай уонна хаама сүрүнэ диэн буоллаҕына толохтон астынар, дуоһуйар хаачыстыбаны ылыналларын туһугар. Онно ол туһугар да кыһаллан-мүһэллэн олохпутун олоруохтаах буоллахпыт. Мин санаам инник. Дьон-дьон санаата букатын атын-атын буолар. Ону мин бэйэм санаабын соҥнуу сатаабаппын. Ол гынан баран бу көрөөччүлэрим, истээччилэрим миигин ылынаргыт, өйүүргүт элбэх. Биир уопсай санаабыт элбэх. Ол иһин былаана итинник аһаҕастык этэммин санаабын үллэстэбин. Уонна оттон ити кыратык вакцинация туһунан тохтоон ааһыам этэ билигин оҕолорго, оруоһа аастаах оҕолорго, ол аата подростоктарга вакцинацияны туруоруохха диэннэр ити кэпсэтии буолан эрэр. Буола турар хампаанньа аҕаланна Саха сиригэр Итини соҥнуу сатыыллар. Ону мээнэхпэ төрөппүтүнэй олох киирэн биэримиэн наада. Тоҕо диэтэххэ, бу вакцинация бэйэтин наһаа күүстээх өттүттэн кыайан көрдөрбөтө. Эн биир вакциналаммыт да дьон ыарыйдылар. Онтон биллэн туран кимиэхэ эрэ чэпчэтии буолбута буолуо. Ол гынан баран оҕо бастатан туран бэйэтин иммунитета күүстээх буолуохтаах. Кини сэлээннэнэ үөрэниэ суохтаах. Бу ыарыы сотору уҕарыаҕа. Билигин көрүҥүн сүтэрэн сүтэн эрэр. Маны аһаҕастык балбааччы эттэххэ бу хаалан хаалаары гыммыт вакциналары үбү-харчыны батара сатааһын да буолуон сөп. Туох да сирэй-харах анньыы туһа бэйэм сабаҕалааһыммын этэбин киһи быһыытынан. Онон буоллаҕына итиннэ биһи сахалар олорон биэрбэккэ оҕолорбутун иннэ туох эрэ ити бу нууччалыы туох диэн этээччилэрий подопытный кролик дииллэр дии ол оннук курдук оҥорбокко итиннэ да туруулаһыахтаахпыт. Биһи сахаларга итинник кэмнэр кэмиттэн кэмигэр кэлэ тураллар. Ол эрэ үксүгэр биһи салалтабыт анараа арҕаа салалтаттан куттанар, толлор. Ол иһин буоллаҕына үксүн наар дьонун анньан биэрэр. Итинник былыр-былыргаттан баар. Бу саха интеллигенциятын хара маҥнайгыттан быһыыта-майгыта инник. Ону куһаҕан дьоммут диэн буолбатах. Итиннэ туора куттал баар, бэйэбит испитигэр ону кыайыахтаахпыт. Халалта өттөннө эмиэ бэйэтин кытта үлэлэһиэн наада. Киһи биирдэ олорор, уонна ол куруук үйэтин тухары чиновник буолбат. Онон буоллаҕына итиннэ эмиэ көрүнэн-истинэн бу дьиҥ-чахчы айылҕа иннигэр мин бу төһө кырдьык этэбин эбэтэр арҕааҥы тойоттортон хотуттартан куттанаммын дьоммун уган биэрэбин дуу диэн толкуй эмиэ баар буолуохтаах. Хас биирдии итиннэ халалтаҕа үлэлиир киһиэхэ. Онон биллэн туран бэйэҕит көрөҕүт, бэйэҕит билэҕит гынан баран киһи кырдьыга диэн айылҕатын иннигэр кырдьыга хайаан да баар буолуохтаах. Ол кырдьык ханнык да кыраасканан хотуллубат, ханнык даҕаны уунан суураллыбат, син биир кэм кэрдии ааспытын кэнниттэн таххан кэлэ турар. Аҕа дойду сэриитин иэдээнэ даҕаны олуора биһи төһөлөөх элбэх эти өлүүнү-сүтүүнү көрсүбүппүт. Аҥардас бу бэйэбит салалтабыт сыыһатыттан, алҕаһыттан. Биллэн туран, история диэн история, онно киирдэхпитинэ мөккүөр бөҕөтөххүн сөп. Ол гынан баран эмиэ бэйэм санаабын этэбин. Бэйэм үөрэтэн көрөн баран, история баар чахчыларга олоҕуран Онон буоллаҕына бэйэбит испитигэр көмүскэс санаалаах, аһыныгас саҥнаах диэн айыы-хаан аймаҕа буоларбытын умнубаппыт буоллар диэн, оҕолорбутун бэйэ-бэйэбитин уксан биэрбэппит буоллар диэн. Бу быйылгы сыл атааннаах аргыардаах оҕус буолуо диэммин ыттан аҕыйахтык наһаа дьону аймаабаккына эппитим. Ол аргыар аймалхана диэн буоллаҕына чугас дьону кытта бэйэ-бэйэни кытта иирсэн балайда элбэх буолуон сөп диэммин көрөбүн. Ол иһин буоллаҕына итиннэ дьэ эмиэ өйдөөх-төйдөөх оҕустук сыһыаннаһаммыт бэйэ-бэйэбитин сахалар бэйэ-бэйэбитин харыстаһыахтаахпыт. Бэйэ-бэйэбитин бэйэбит таҕайахпыт. Уоннаттан бу дьиҥ-дьиҥ сахабыт сиригэр хаалан олорооччулар өссө аҕыйахпыт. Онтон сахалыы тылбытын-өспүтүн, өйбүтүн-санаабытын тута сылдьааччылар өссө аҕыйахпыт. Онон буоллаҕына бэйэ-бэйэбитин харыстаһан, түмсүүлээх буолан, ытыктаһан, ылынсан, ийэни ийэттэн, аҕаттан саҕалаан Бары оттон дьиҥинэн биир хааннаах дьоммут. Онон бииргэ буолуоххайын, этэҥҥэ олоруоххайын, инникибит, кэскилбит киэҥ буоллун, үтүө буоллун, үрдээн иһиэххэйин, кыаҕыран иһиэххэйин, сайдан иһиэххэйин. Барҕа махтал.